Bon, e BTW, nos nunca no a critica BTW. Nos a critica, nos ta un proponente, nos ta proponente di BTW, paso e ta e manera di mas husto y pa spreid e belasting over di un base mas amplio. Kico nos tabata contra di dje ta e manera cu nan a presenta e BTW. Tin diferente maneranan cu por a presenta cu nos a sugeri tambe, pero ya, nan a bin cu un BTW na cuminsamento di 16%, di, sorry, 6 y 18%, cu den e temporada di inflacion manera nos tin aki, cosnan a cambia, tin guera, tin un guera andando, prijsnan ta subiendo, cu no no tin aña pasa, na cuminsamento di aña, ora cuminsa papia di tur cos. Dus e BTW, ATIA tabata un proponente di BTW, hopi aña caba cu tabata trece esaki dilanti cu un BTW tambe ta un miho, ja, un miho sistema pa isla di Aruba. Uiteindelijk, si bo introduci e BTW, tambe ta mas miho. Den e rueda di prensa tambe a bisa cu aña 2024 ta aña di eleccion, nos tin cu ta sincero cu eigenlijk nada no ta bay pasa. Esey tabata e mensahe cu ami a haya di e rueda ey. Uiteindelijk, kico ta bay pasa ta cu tin maneranan, tin low hanging fruit cu gobierno por bay ranca riba dje, pa eigenlijk por ta no mester subi e BBO mes. Tin un rapport cu nos ta trahando riba dje hunto cu otro gremionan y sindicatonan, by the way, cu nos lo bay presenta algun idea unda por. Esey nos ta laga pa ora nos yega nan, pero tin maneranan cu por genera mas entrada, por wak, baha gasto, por hisa compliance. Si mas hende cumpli cu ley, mas hende paga nan belasting, por ta tur esaki no mester pasa. Dus e parti ey, esey ta algo cu nos a bisa siman pasa tambe, cu hisamento di BBO eigenlijk bo ta straf e personanan cu si ta pagando, si ta cumpliendo, bo ta straf nan, anto bo no ta bay tras di esun cu no ta cumpliendo. Dus esey ta eigenlijk e mensahe tambe, cuminsa bay tras di esun cu no ta cumpli. Cu ta 40%. Si, cu ta hisa e compliance. Dus e nan bo digo bay cuminsa busca, paso esey ta esunnan cu eigenlijk mester paga. Aruba ta depende di turismo. Ta un pilar nos tin, anto henter e isla ta depende directamente of indirectamente, nos ta depende di esey. Cuminsa diversifica, 100% cuminsa diversifica. Tin ki parti pa diversifica, esey nos no por bay bisa cua ta e miho manera.